Беслӕны райрӕзтыл архайынц нысангонд пъланмӕ гӕсгӕ. Сывӕллӕтты рӕвдауӕндон, аивӕдты скъола, тагъд медицинон ӕххуысы станцӕ ӕмӕ ма ӕндӕр ахсджиаг бынӕттӕ фӕзындзысты горӕты. Генералон пъланы сӕйраг проекттӕй иу – хауӕццӕгтӕ ӕмбырдгӕнӕнты рацарӕзт. Объекты куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг куыстуӕттӕ равзардзысты дӕсны специалистты. Проекты аргъ 126 милуаны сомы. Ӕдӕппӕтӕй горӕты инфраструктурӕ фӕхуыздӕр кӕнынӕн рахай кӕндзысты 9 миллиард сомы. Беслӕны ма фӕкъаддӕр сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты рад. Декабры кӕронмӕ скъолайы агъоммӕ уагдӕтты фӕзындзӕн 230 бынаты. Егъау пълӕнттӕ ма сфидар кодтой фидӕн азмӕ дӕр. Беслӕны аразын райдайдзысты музыкалон ӕмӕ сфӕлдыстадон скъола, стадион ӕмӕ ӕндӕр социалон объекттӕ. На сегодняшний день произведен капитальный ремонт улиц Пирогова, части улицы Ленина. Ремонтные бригады приступили к реконструкции второй части улицы Ленина, а также улицы Широкого, Широкая и переулка Кооперативная. Объекты будут сданы до конца текущего года. Также в этом году планируется завершить строительство школы номер 2 на 550 мест, станции юных техников и натуралистов.